Off we go. Pwy wyt ti? Mr Anderson ydw i. Pwy wyt ti? Fion ydw i. Pwy wyt ti? Daniela ydw i. Pwy wyt ti? Charles ydw i. Pwy wyt ti? Jacob ydw i. Bore da, Mr Anderson. Bore da, Ffion. Sut wyt ti? O, dwi'n ben y byd. Sut wyt ti, Ffion? Dwi'n hapus. O, da iawn, hapus. Sut mae tywydd? O, mae hi'n bwrw glaw bore yma. Sut mae tywydd heddiw, Ffion? Mae hi'n bwrw glaw. Bwrw glaw. Beth sy'n bod, Ffion? Mae bys tost gyda fi. O, na. Beth sy'n bod gyda? O, mae pen tost gyda fi. Oh, da iawn, Ffion, da iawn. Beth sy'n bod gyda? Mae bore tost gyda fi. O. Beth sy'n bod Megan? Mae pen tost gyda fi. Pen Beth tost. sy'n bod Carl? Mae bore tost gyda fi. Try this side, Ffion. Isn't that the old feeling? Beth sy'n bod Carl? Da iawn.